sadang gaw n-gut atsam, n-gut atsam rawng ai hte, myit tu ya hkum du ai, tatut hkrang shapraw lu ai ramma ten. Myu sha yawng kaba shara wunpawng ramma, yawng a myit mada shara, hpaga lai la lu ai, myu saw mung saw, grau grau wunpawng ramma ta. Shawng ningnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw, ningsin kaw na masha hpe ninghtoi tai wa shangun lu nga ai, n chye n chyang ai ni hpe kung galu kaba wa shangun ai mung Karai Kasang a hkrung ai mungga rai nga ai, myi di na hpang ai ni hpe mu, myi jahpaw ya ai mu, Karai Kasang a hkrung ai mungga rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga lu ai wa gaw, masha dingsa hta n rai, masha ningnan hta rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a hkrung ai mungga lu ai teng yang gaw, masha ningnan, amyu ningnan rai nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, lai wa sai, shaning 200 ning grup yin hta e, angyi angaw, matsat shabat, awu asing agang chyalang ni rai nga ai. Dai majaw, Jinghpaw ndai ni, shaning 50 ning nga jang, htum mat na re, mat mat na re, mungkan gaw Jinghpaw ngu n nga mat sa na re, nga na tsun ma ai re. Rai tim, Karai Kasang gaw shi tsawra ai majaw, Wunpawng myu sha ni gaw shi a amyu re majaw, Karai Kasang gaw shi a shangun ma sasana sara kaba ni law law hpe, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpang de sa dat ai. Dai sara kaba ni mung Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga la sa wa ai, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam sa tsun dan ai. Shaloi, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe hkap la ai, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe hkap la ai. Dai majaw, ndai amyu ni shaning 50 ning nga jang mat mat sa na nga ya, dai ni shaning 100 ning jan sai re. Dai ni Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, maigan shara shagu du sai, Japan du sai, American du sai, Canada du sai, Australia du sai, Singapore, Malaysia, Mawa mung, shara shagu jan bra nga sai. Dai gaw hpa a majaw jan bra wa ta? Gade a chyeju a majaw jan bra wa ta? Karai Kasang a chyeju majaw re. Karai Kasang gaw amyu langai hpe shaman ai chyeju jaw majaw, hpa baw jaw a ta ngu shaloi, kabu gara shiga jaw ya re. Dai kabu gara shiga hta Karai Kasang a mungga nan rai nga ai. Dai mungga lu ai amyu gaw galu kaba wa nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkap la kamsham ai rai yang, galu kaba wa amyu tai na re, ngu nna chye na shangun mayu re. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Jinghpaw laika lu sai, tinang a laika tinang lu sai. Dai mung Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Sasana sara kaba ni anhte hpe Jinghpaw laika gin shalat da ya, Jinghpaw laika gale tawn da ya, laika hpaji jawng hpaw tawn da ya, nawku hpung gaw de tawn da ya, dai gaw Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai. Dai majaw, ya na a prat hta hkan na anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpaji hpe shakut ra ai. Nambat langai, prat madang hte hpaji grai ahkyak ai. Prat madang galu kaba wa zawn, machye machyang mung grau nna hkum wa ra ai. Dai machye machyang lu la lu na matu gara kaw rai ra ta ngu ai shaloi, laika hpaji kaw re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai rai yang gaw, anhte ni gaw zai byeng ya mu lu na re, sharin la ai machye machyang hpaji mung lu la na re, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Ga shagawp sara wa gaw kaning nga nga ta nga shaloi, Ga Shagawp laika daw kaba 4, daw kaji 7 hta ning nga nga ai. Hpaji byeng ya madung rai nga ai. Dai rai nna, hpaji byeng ya tam la u, nang lu malu mahkra hta zai byeng ya hpe grau tam la u, da. Hpaji byeng ya hpe madung re. Dai majaw, hpaji byeng ya hpe nang madung dat na, hpaji byeng ya hpe tam la re yang gaw, da, grau kaja ai kumhpaw kumhpa lu na lam ngu tsun nga ai. Dai majaw, hpaji byeng ya gaw madung rai nga ai, dai rai nna, hpaji byeng ya hpe tam la u, nang lu malu sut gancha gumhpraw mahkra hta na grau ahkyak di gaw, zai byeng ya machye machyang hpaji rai nga ai, nga na tsun nga ai. Daw kaji 9 hta, shi gaw na a baw hta tsawm htap ai shanghkawng shagup ya nna, daru magam re ai janmau nang hpe ap ya na ra ai. Nang shakut ai hte maren Karai Kasang gaw nang hpe grau kaba ai janmau nang hpe shagup ya na re ai, nga na tsun da ai. Dai majaw anhte hpaji hte e, tinang asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga, prat masa hta hkan na tinang grau nna galu kaba wa zawn, laika hpaji hpe shakut ai yang gaw, galu kaba wa amyu tai na re, ngu na n-gun jaw mayu re ai. Daw Aung San Suu Kyi hpe ga san san ai shaloi, Myen mungdan gaw galoi galu kaba wa na rai, rawt jat na rai, ngu na san shaloi, Daw Aung San Suu Kyi tsun ai langai hta gaw, Myen mung ting na jawng ma ni, Myen mung ting na masha ni, laika hpaji hpe shakut nna, laika kam hti wa ai shani, Myen mungdan gaw rawt jat galu kaba wa na re, nga na shi hku htai ya lam hpe mu lu nga ai re ai. Lai wa sai 2012 ning kun, atsawm gaw matsing sai American de ten na American gumsan magam Obama Myen mung de sa shaloi, grai kachyaw chyawng ma ai, upama sa na majaw grai mi shang sha rai timung, mauhpa langai gaw Yangon dak kasu kaw na woi lu wa numsha langai mi gaw, Obama gaw kadai ta, gara kaw na ta, kaning san ai wa ta nga tsun ai hpe, na yang grai mau ai, n chye tsun hkra mau ai. American mungdan a gumsan magam tamada gaw mungkan ting a tamada rai sai. Boi she lu ai, American mungdan a tamada gumsan magam kadai re n chye ai ngu gaw, mauhpa rai nga. Hau, nhka ja laika n hti ai, majoi mi boi lu wa rai nga. Ya nkau mi nang hpa mi ja rai, ngai gaw history re. Oh, nang gaw tamai rai yang gaw, nang gaw labau grai dang na re le. Israel ni lam tsun yu ngu yang, shara, malap sha kau sai gaw, laika hti na, jet na, sai htai na, awng wa hta re mi gaw nga. Oh, hpung seng a nai bungli galaw, oh, maigan hkan e bungli galaw hkawm rai, hpa n chye. Dai majaw mi mungdan a pinya ye system gaw grai nyan mat wa ai ngu hpe mu lu nga re. Sara kaba langai mi sharin hpawng hta nga tsun nga, kamsham ai hpung masha ni a matu nampat langai ahkyak dik gaw da, wenyi masa re ai da. Nampat lahkawng ahkyak dik gaw education, pinya ye hpaji re ai da. Nampat masum ahkyak dik gaw hkam kaja lam re ai da. Ndai hte masum hpring tsup jang, nga mu nga mai, lu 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 sha, gumring gumrat ai myi man pa shaman chyeju gaw hpang e hkan nang wa sai, nga na tsun ai. Dai majaw, kamsham ai sagu hpung masha langai mi a asak hkrun lam gaw, aye ji zung gaw, ya ahkyak dik htum gaw, wenyi lam re, wenyi galu kaba wa sai, pawng ring wa sai, myi hpaw wa sai, shaloi hpa hpe hkan wa ta, pinya ye, yi hpaji grai ahkyak ai ya, tsing kabu gumhpraw lap lahkawng kaw, education nga kap ai lap lahkawng kaw re na re ngu sha mu lami gaw n dum mat nga ai, lap lahkawng kaw re ai. Manu mana hpaji maigan masha ni gaw hpaji hpe manu mana ahkyak taw ai majaw galu kaba wa mungdan re ya, Singapore mungdan ni tsun ga yang, poi sa mungdan rai nga ai. Moi Yangon myu hpe yu na Singapore shaw kau ai da, ya Yangon gaw matsan mayan. Moi, Myen mungdan gaw Inglik ni sa up hkang a ahkying aten hta, Myen mung gaw manu mana rawt jat ai rai nga, Yangon ga ngu jihkrawng ngu nga hka hkawng gaw, saga de hkrat kaw na npu nga yaw jihkrawng di di wa jang, nga yin hta sha kama rai nna, grai pyaw ai dai majaw, Lee Kuan Yew gaw Singapore hpe yu, ashe Myen, Yangon hpe yu na shi a mungdan hpe gaw gap kau ai. Ya Singapore mungdan hte Myen mungdan Yangon ngu wa shakap shai yu dai hku zawn nna byin mat wa ai. Mi Myen mungdan a education system gaw grai hkrak ai da. Dai majaw htau Sina mung na, Europa mung na, ya shan chyang ni da, shan hpraw ni da, Myen mungdan Yangon gaw jawng sa lung ai hpaji grai kaja majaw, rai tim, Ne Win wa mana bu nna, sasana sara ni hpe shut shapyan kau, shi a chye chyang ai hku chye yang ai majaw, pinya ye system grai nyem mat wa rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, prat masa hta hka nna anhte asak hkrun lam gaw, hpaji de gaw gap sa wa ra re, ngu nna chye na shangun mayu re. Dai majaw, hpaji chye ai masha gaw, gara kaw du tim myi man jaw hkrum ai, gara kaw du tim myi man pa ai. Hpaji n chye ai masha gaw, gara kaw du tim myi man nyem ai. Ya tsang shi awng ai masha de, tsang shi n awng ai masha hpe myi man jaw yu, tsang shi awng ai wa grau nna myi man jaw hkrum ai, ngu hpe chye lu ai re. Ya chyum jawng lung ai ni mung chye nga ai. Tsang shi awng na sa lung ai masha de, tsang shi n awng na sa lung wa masha gaw, shai dik ai tsang shi n awng ai gaw, diploma, LTH, CTH ni lung, ndai hpang e BMin ni lung, htawt bum de magam gun grai asin pyi nga ai, kadai hpa n nga, myu de n sa wa jang, kadai hpa n nga nga, myu de Myitkyina madang, Yangon madang, maigan madang nga jang gaw, n raw dik htum hpaji gaw, M.Div na lahta de rai nga, yu dai zawn nna e, shaprat masa hta hkan na dai hku rai mat wa ai. Dai majaw, laika hpaji shakut nga ram ma ni, laika hpaji hpe atsawm agawm shakut ga, grau kaja, grau hkrak ai Karai Kasang, anhte hpe shagrau ai jaw na re, ngu na chye na shangun mayu ai. Diploma wa hpe sharin na nga jang, kaning re hpaji chye wa sharin na da, bachelor i, ane zung gaw bachelor lu wa sharin na rai nga ai. Yu, bachelor hpe sharin na madang a kadai sharin na da, master ni sharin ra rai nga ai. Master ni hpe sharin na nga jang kadai da, anhte chyum jawng gaw rai nga gaw, MTh ni n rai ni, doctor ni, PhD ni sharin rai nga ai. MTh ni hpe kadai sharin na, doctor ni, PhD ni, doctor ni hpe kadai sharin na, PhD doctor ni sharin na yu, hpaji masa gaw dai hku na tsaw mat wa re, dai majaw, anhte a matu gaw ahkyak dik ai mu, Karai Kasang a hkrung ai mungga ngut jang, wenyi masa lam ngut jang gaw, hpaji re ai, ngu nna, chye na shangun mayu re. Rai yang gaw, nampat lahkawng hte ramma hte sumtsaw sumra, ndai mung grai ahkyak ai lam rai nga ai. Myitkyina kaw e, Takasu Hpatsia masum ning hpye, shabrang kasha langai mi nga ai, n gawng ai yaw, Hpatsia masum ning ting hpye, n gawng ai, hpa na dai hku byin wa ta, ngu na ngai, mau ai shaloi shi a lam chye ai, shingdu labau chye wa shaloi, shi sumtsaw langai tawn ai, dai wa hte nga ai sha, n hkran dan nga ai. Rai na shi gaw laika mung hkam hti nu ma shahkyang jang, asa lu, mawdaw lam kaw sa yup, jawng lung tim laika mung hkam hti, Kaji ning masum mali ning hte ning hpat sayang n awng hkraw, chyeju n kanan mat ai ga rai nga, jawng lung ai ten hta dai hku di yang yaw, sanpoi n awng mat wa jawng mung, lung ai hta mangan n nga yu, shaman chyeju n hkan wa yaw, jawng mat prat hta sumtsaw sumra n mai tawn ai, ngu na chye na shangun mayu re. Tawn na re yang mung hkrak e tawn ra rai timung, hkrak e n tawn ai masha law ai majaw, hkum tawn ngu na gaw tsun mayu ai. O, mai ja yang gaw asak 13 re, jawng num 10 hte jawng la, shana de jan du wa jang, boda kaw nna sa woi kasup sup re da, sa woi kasup yang shanhte gaw ra hku mi woi kasup ma gaw, dai gaw mi kap hkat ra hkat nna shana gaw gara gaw mi sa kasup hkat sa sha lahkawng re. Hpang e num kasha de grai kam kasup ai wa mi, mau she mau hpa re na, mau re n chye re majaw, jawng sara ma wa gaw shi hkrit jiji yu, jiji na a jep ra jep yang, ma gun mat ai da. Ngai gaw mau sai ya, asak la wa mung asak 13 ning, anum wa mung asak 13 ning, asak 13 ning re ala kasha ni, anum kasha ni, ama chye gun wa na na aprat ndai gaw, hpaw lamik kumla, hpaw sanda pya wa kun ngu, ngai gaw mau ngu mau dik ai. Dai ten na, moi na ni gaw dai ten ngu gaw bu pyi n bu ai she nga hkawm ai gaw n rai, kata labu pyi n lu ai she man hkawm ai rai nga, ya na mahkawn kasha ni gaw, lahkyeng hpu pu wa ai hte mahkawn rai sai, asak 17 matsat n du ra, ramma jahpan gaw n bang ra, 12 nga hte ramma jahpan gaw bang kau mai sai, ala kasha ni gaw, aw, jaw ban hkyeng wa chye katek wa jang shabrang rai sai, anhte gaw dai ten gaw hka, ama hku naw nga hkawm, hpa nan n chye kata labu pyi n bu, hpa na n bu n lu nga gaw, hpa majaw n lu, Miwa mung ni n shalai jaw ai majaw, ya jaw Miwa mung ni grai shalai jaw sai le n rai. Dai ten gaw anhte gaw na maw pa hkan nga ni manaw hkawm ne, ba lam ni manaw hkawm, hkan ni naw manaw hkawm ai ten hta, ya na ni gaw shabrang chye brang mat wa. Dai majaw sumtsaw jawng lung nga ahkying aten hta n tawn na grai ahkyak ai ya. Tsang 10 re n du ai jawng ma ni sumtsaw tawn, tawn na htaw, lagu yup hkawm, hkying hkat hkawm, hkum shat kanawn hkat ai jawng ma ni, tsa lam shadang 90, tsang 10 sanpoi n awng, hpa majaw chyeju n kanan ai, chyeju n hpring ai. Dai majaw jawng ma ni atsawm sha hpaji hpe hka ja ra ai. La n lu na n hkrit ra ai, num n lu na n hkrit ra ai, Karai Kasang aten du ai shaloi lang hpe shabrang jet jet, mahkawn jet jet, plastic pyi n gawng ai kanu kawa shangai da raw hkrak e, Karai Kasang shaman e chyeju jaw ya. Dai majaw, kanu kawa ni mung tinang kashu kasha ni hpe tsun ra, nu sha e, wa kasha e, jawng lung nga ahkying aten na sumtsaw n mai tawn, taksu de n mai tawn ai, aten du jang, Karai Kasang jaw na re. Aten du jang Karai Kasang nang hpe hkrak e shaman e chyeju jaw na re. Hkum tsang, awa nang sumtsaw tawn na re, anu hte pawng tawn ga, awa hte pawng tawn ga, chyawm yaw la ga le. Dai hku na kasha ni hpe atsawm di na sharin ra ai, dai n rai yang, jawng ma prat hta sumtsaw tawn jang, myit magru daw mat, sanpoi n gawng, chyeju n kanan nang mat le. Dai majaw dai zawn byin hkra kanu kawa ni na lit la ra ai, ngu nna, chye na shangun mayu re. Nambat masum hta, jawng num hte shinglum lam, ndai grai ahkyak ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Hputau hta tsang matsat e num kasha langai mi shana de jan ningsin sin wa yang, kanu gaw laika hti shangun na matu shi a kasha hpe sha hpyawng de sa la shangun ai. Shana de ningsin rim rim nga yang, myi mu mu nga yang, masha gaw kadai kadai nga na n chye yu sai aten rai nga, ningsin rim rim nga yang, Hputau ga gaw ya na zawn, anhte Myitkyina ga zawn na wan lu ai n rai nga ai, wan lu ai shara nga ai zawn, wan n lu ai shara mung nga ai shara rai nga ai. Shana de hpyawng de la sa wa yang, myen ga ga ai, myen la masum mali karawt na da yaw dai num kasha hpe roi, langai hpang langai roi, langai hpang langai roi, ma gun mat ai. Tsang matsat lung nga jawng ma hka, ma shangai ra jawng n mai lung mat ai. Yu, shinglum lam n lu ai num kasha ngu ni ai prat. Dai majaw matsan mayan re, kanu mung chye ra nga, tinang a kasha gaw num kasha re chye jang gaw, mahkawn mi shinggan hkum pru shangun he ngu nga hkrak e na, tinang a kasha hpe baw, baw, atsawm di na makawp maga shinglum lam jaw u he ngu nga. Hkai ya yawn hpa, tsang matsat num kasha langai mi, myen masum mali mading chyin kau ai, dan e na lu wa, bai ra. Yaw nan dang nang kam lu ai, ning hkum kam lu ga le mading chyin hkrup na lu wa, ama gaw dai zawn sha bai byin na n re ni? Hpa shari shadang n nga yu. Dai majaw gaw, tinang a asak hkrun lam hta numsha ni magai chye ra, jawng num ni, jawng la ni mu, sadi na nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Kanu kawa ni, tinang kasha ni hpe atsawm agawm, shimlum lam la yau, la ya ra, la ya jang, tinang a kashu kasha ni kawng tsa ga du na re, ngu nna, chye na shangun mayu ai le, lashu ting ni kaw nna, anum kasha langai mi shana de jan du yang, kanu kawa hte, plep, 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 ana ga law hkat ai da, dan na, kanu kawa hpe san da pya nna, shinggan de pru hkawm wa, shana de hkying 12 ram htu wa yang, nta kabyin wa rai nga mu, dai gaw kyin le ai balik ni hkrum ring, taw nan gra sa ni ngang, o de na wa nga, hpa sa galaw nga, nu wa hte ga law hkat na hkawm mat wa ya wa nga, yup tung daram du sang me, hka ngai wa sa ga, anhte balik ngu ni gaw, mungdan hpe makawp maga ai, mung shawa ntsa makawp maga ni re nga, num kasha de kam nna, singke ntsa mara la de, prap balik dik la dai, hpawte htaw a hkat mat wa, hpawte gaw hkrit mi hkrit nga dai gaw, kamu kap ai sai gaw, nyang wa a byi gyin kau dat, hkum shaga hkum nyang naw, nyang nga yu, nye gap sat kaw na, nang ya marawn dat yu, hpa bai nyang dat yu, hpa naw marawn yu, kwi yang nga na wa, palik la dai, wa 12,000 kaw na, htaw 34,000 du hkra, raw yup gaw hkum shan kanawn gaw, num kasha de matsan mayan hpang ai 3,000 majang he, palik la de nta bai wa htaw sa tawn da yu, matsan mayan, jawng num kasha de nga, kanu kawa ni atsawm lit n lu la ya jang, tinang a kasha ni hten za wa, dai majaw gaw, num kasha ni mung, tinang a mahkawn prat hpe manu shadan jawng ma ni rai yang, kanu kawa ni atsawm di lit la ya ga, rai yang, tinang a asak hkrun lam ngwi pyaw na re, mayaw dinghku de wa ten hta de mu, ngwi pyaw na re, ngu nna, chye na shangun mayu ai re. O, nang taw shinggan kaw, Jinghpaw num langai bungli sa galaw, gumshu kahtam, gunhtawng ta rai nga gaw, gunhtawng, gumshu kahtam kahtam ring. Shata mi du wa timung, shani gumhpraw n jaw jang, Lauban wa gaw gumhpraw hpyi kap ta. Lauban wa e ngai ya nta wa sa na ngai hpe, gumshu htam, gumhpraw jaw rit ngu jang, Lauban de mani da, ha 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 nga, shi a salum sala ni hpe grau nna, marai shi jan da yaw, roi kau da lu, kahtam roi roi, kahtam roi roi re, hpang e ji amya sai hte pyang re, Mose du mat wa, Mose gaw hpung masha ni, Karai Kasang hpe tsawra sara wu num langai mi chyu ya yu. Dai majaw, anhte ni a asak hkrun lam hta mu, grai myit yu na lam nga ai gaw, tinang asak hkrun lam shinlum lu ra hkra, numsha ni nan chye ra ai. Anhte Jinghpaw amyu sha ni gaw grai kam loi ai amyu re, num kasha ni gaw grai kam loi ai, ala kasha ni tsun, sara, Jinghpaw num kasha ni grai kam loi ai gaw, hpa tsun tim grai kam loi ai, dan yang kaning di na tsun dawng, n kam yang kam hkra tsun sai rai nga ai, ga yu, grai kam loi ai, num kasha ni mung sadi ra, tinang myit san seng ai zawn, manang wa hpe myit san seng na re ngu hkum myit, tinang a manu dan dik ai gaw, Karai Kasang kaw na re majaw hkrak hkra nna asak hkrung ga, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Ya, anhte Myitkyina kaw na, anhte wa dim yet nu dim gaw, shi a kasha ni hpe mungchu jawng sa ai kaw na, tak su awng du hkra, kanu kawa nan jawng sa, jawng tau, jawng sa, jawng tau, nye wa dim nan sa tau la, bai sa sa la, bai sa tau la, sa sa ai. Wa dim n lu sa tau jang, nu dim sa tau ai, nu dim n lu sa sa jang, wa dim sa sa ai. Htau 10 du hkra, 11, 12, 10 du hkra, dai hku sa sa wa wa, sa sa wa wa tau la, tak su lung ai. Nye wa dim nan modaw hte sa sa, bai wa tau la, bai sa sa, bai wa tau la, mahkawn jet jet hte lu shapawn sha dat ai, mahkawn jet jet hte mayaw dinghku lu de dat ya ai, o, shabrang jet jet hte num lu la dat ya, kade she arawng la n rai ni, dan jang myit pyaw sai gaw, tinang kasha mahkawn jet jet hte lu jaw sha dat jang, tinang kahkri mu myit dik ai, tinang kasha hpe atsawm sha tsawra ya, atsawm sha baw maka ya ai, yu kani katsa ni n pyaw ai, yu nang atsawm ni shinlum lam ya la dat ya majaw, htaw, kahkri wa myit pyaw ai, ne masha ni a kanam wa tai ai, yu myit pyaw ai, shaman chyeju lu ai, tinang a kasha gaw akam asham kanu kawa ni, kasha masha ni ga, grai kam ja ai ni nga, anu ngai gaw hkrak hkra re yaw, ngai gaw hpa n ra, masha ni hte mu, tsum tsawm htap htap sha kanawn ai, tsum tsaw tsaw tim tim sha kanawn ai nga, kanang na, hkumhkrang de yu yang gaw, nu e wa e mi lat lat na zawn, lawu de gaw, ma tak kasu byin mat ai dan ni grai law nga, kadai mung kadai mai sa, tak su e byin mat wa, yaw dinghku de yang n pyaw ai, shi sha langai mi sha hpe tsun ai, nu sha e, nan nau ni, san san seng seng nga mu, mahkawn jet jet nga mu, sumtsaw sumra makawn n mai tawn da ai, dai hku galaw ai, n hkrak ai, ya na n wa gaw, anu hpe mahkawn jet jet lu la majaw, grai myit pyaw ai, grai myit dik ai, dai majaw, nan nau ni mung mahkawn jet jet hte dinghku lu de na matu, anu gaw dai hku yaw shada tawn da ai, nga na tsun nga, kaja wa myit dik ai da lu, dai ni nanhte mahkawn jet jet hte, nanhte ningrum ntau wa hpe jaw yang, grai myit pyaw, grai myit dik ai, ala kasha ni gaw nanhte mahkawn jet jet n lu la tawn da jang, myit yu magang, n rai tum magang, myit yu magang, pawt mayu magang, myit yu magang, ka-un magang, myit n dik ai dinghku n pyaw. Nang ngai hpe mahkawn jet jet hte lu jaw yang, na ra ngai hpa pyi lu hkan yang na rai nga, nang hpa ra yang hpa mari ya, nang hpa shun hpa galaw yang na rai nga nga. Ya nang mahkawn jet jang la ni n tsen ai myit rawng, aru ndai wa, ra kaw na ana kap wa kun ba nya ba naw myit na, dinghku n pyaw ai. Dai majaw, anhte a sak hkrun lam hta mung shinglum lam lu na matu gaw, tinang a hkum nan tinang re, hpyen gaw tinang sumpu kaw rawng ai re, dai majaw, sumtsaw ngu ai mu, magawn maga tawn ai baw n re ai, tinang mahkawn prat ngu gaw, sumtsaw wa matu n rai, tinang a prat ting na matu, Karai Kasang man masha man hkungran la wa matu rai nga ai. Dai majaw, tinang madu wa tai na wa hpe jaw yang kaja dik ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Nampat mali hta jawng ma hte pandung, ndai grai ahkyak ai re. Pandung n nga ai wa a asak hkrun lam gaw, hkrung nga timung, sasi hte bung nga ai. Dai majaw, pandung nga ra ai. Pandung n nga wa kaman lila sha re. American mungdan masha gaw, da yaw, asak 27 ning du ai hte, hpaji masa lam i mahkra jawng ngut na lam ni mahkra shajin kau sai da. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, 1516 tim kanu kawa ta kaw na gumhpraw hpyi, 1800 tim kanu kawa ta kaw na gumhpraw hpyi, nkau mi gaw nga ma ai re, kanu kawa kaw na amwi n jaw yang, ga li ga law nga i, hpa re mun she, yu masha ni, maigan masha ni gaw n re ni, hpaw bungli galaw na, tahte galaw na i, sarawun galaw na i, hpung up galaw na i, gumsan magam galaw na i, sit wun ji chuk galaw na i, mahkra hpe asak 27 ning re n du shi yang, hkyen lajang kau ma sai da. Ya prat gaw asak 15 nga yang tsang shi awng sai gaw, 20 ning nga jang gaw, BA madang lu sai, chyum jawng rau gaw BTh lu sai n rai. 23 ning nga jang gaw, Master lu sai. Chyum jawng rau M.Div lu sai. 25 ning nga jang gaw, MTh, Master of Theology lu sai nga. 26, 27, 28 e Doctor lu sai, shakut ai ni gaw. Yu dai hku she shakut la wa gaw, gade ning di tim dai madang, gade ning du tim dai madang, hpa mung n chye, anum bai wa mat. Dai majaw gaw, tinang asak hkrun lam hta, tinang pandung tawn da nna, asak hkrung hkawm sa ga, na a pandung hpe Karai Kasang gaw n jahten sharun kau ya ai, ngu nna chye na shum yu. Ga shagawp laika hta gaw, shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai, nga na tsun ai. Karai Kasang gaw nang hpe hpan dat ai kaw na, nang galaw mayu ai magam bungli mahkra, dai kaw bang dat ai, dai hku byin wa i, shakut u, kaja wa byin ai, ngai gaw hpa n chye, ngai gaw hpa n byin ai law, dai hku rai sanu ga, nga yang nang dai hku raw sha byin na ra ai. Dai majaw, tinang asak hkrun lam hta grau kaja grau hkra hkra shakut sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Tinang gaw tsang shi n awng dum jang, tsang shi awng ai ala hpe lu hkra la mu. Tinang gaw tsang shi n awng dum jang, tsang shi awng ai num hpe lu hkra la mu. Shi ngai gaw n awng ai, n awng ai nu ga, nga a myit a byi dat yang gaw, n awng jang awng ai la ra le hka, nang gaw n awng ai shada bai la hka jang, dahkyaw dalam, dai hku sha rai na ra ai. Dai majaw gaw, nanhte jawng ma n de ai nga sai ni mung, atsawm agawm shakut mu, ngu na chye na shum mayu ai, hpaji chye chye i, laika aten hpe manu shadan na, laika law law hti mu, laika law law hti ai wa gaw mungkan shinggrup kau ai hte bung ai, da yaw, ya, American mungdan a mungkan shinggrup tara hkaw sara kaba Billy Graham, ya Billy Graham nga jang sara ni n chye ai masha langai mi mung nga yawng chye ai, asak 85 du tim pyi naw gaw, da yaw, laika naw hti ai da yaw. Laika ngu naw hti na naw hkaja dik ai da lu. Manu mana sara kaba ni hte hkrum jang, laika sara ni hte hkrum jang, naw san ai da. Hka ya anhte jang gaw n kam hti mu, asak 50 jang mi, mu wa na pa wa gade wa sat hkawng tsa 50 sat na nga ra mat ai. Hpa laika mu n kam hti, pachye machyang mu n chye, masha ni kaning nga yang kaning nga kam, masha ni maw sha tim maw sha kam, ya nkau mi. Online gaw hpa baw bungli galaw law, ba nya law, gumhpraw de seng ai ni grai nga, hpa baw, hpa baw nga. Ni kaw na re law, ba nya law nga masu sha katu, machyoi sha kam si nga ma ai le, ya hte sha pyi ndai, Wa mung ni, Myen mung ni hpe sa masu sha, Jinghpaw ni lawm si nga ma ai le, ndai, Bluetooth zaw hte seng na, masu sha ma wa gumhpraw manum na lawm mat wa, hpa tsun hpa kam dai hku n mai ai, madai majaw hpat ba, mat ba, le la ba, ndai ahkyang ai, anhte gaw hkaja ra ai, hti ra ai, dai hku na matsing ra ai, re yang anhte asak hkrun lam hta galu kaba wa na re, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Nambat langai, prat madang hte hpaji, dai majaw anhte prat hta, prat madang hte hpaji, galoi mung ta gun dun nga ai re ai, prat galu kaba wa magang, hpaji n hkaja sai nang gaw nyem mat na re, dai majaw, prat madang gaw lani hte lani sut sut re wa zawn na mu, mungkan prat madang hpaji hpe dep hkra na, hkan shut u, re yang, masha jahpan hta shang na myi man lu na re, ngu nna, n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hta jawng ma de sumtsaw sumra, jawng ma tai nga ai ahkying aten hta sumtsaw sumra hpe hkum tawn da, nang num la mayu wa jang, ala la wa mayu wa jang, aten du wa shaloi Karai Kasang kaw akyu hpyi u. Nang akyu hpyi hte maren Karai Kasang raw jaw na ra ai. Nang tam la gaw mahkawn jet yang she jet na, shabrang yang she jet yang she jet na rai tim, Karai Kasang jaw ai gumhpraw kumhpa gaw yaw, kabu gara re ai da, yawn hkyen ai n lawm ai da, mahkawn jet jet, shabrang jet jet, kanu shangai da, plastic bingkawng raw re, nang hpe jaw na re, pandung mu du na re, nambat masum da, jawng num hte shinglum lam, tinang gaw jawng num kasha re, tinang kasha gaw num kasha ni re nga jang, kanu kawa ni atsawm agawm shinglum lam la ya na, hpaji hpe chye hkra shakut shaja ya u. Tinang a shayi sha ni gaw mahkawn jet jet hte lu jaw sha jang, kahkri ni myit pyaw ai, kahkri ni myit pyaw jang, ya prat gaw, tinang kanu kawa hpe bau ai ni gaw, kahkri kasha ni hte nga lu, ala kasha ni gaw kanam a ga madat na hta, num wa hpang kanga hkawm mat wa, yaw hpang ai malai malai gaw, num kasha ni wa bau ai, dai majaw num kasha ni bau ai law re majaw, tinang a kashu kasha num kasha ni hpe atsawm di, la kasha ni hpe atsawm di na, hpaji sharin nga ahkying aten hta, shinglum lam ya la ga, hkum sai shan hte seng ai lam hpe atsawm tsun dan ga n mai ai, n kaja ai, manu n shadan wa ai, aten du jang Karai Kasang jaw na re ngu na, sharin sa wa ga, ngu na, hpaji jaw mayu re. Nambat mali hta jawng ma hte pandung, jawng ma ni law law pandung tawn da ga, na pandung hpe Karai Kasang n jahten kau ya ai, nang hpa galaw mayawng hpa, De a ntsa hta shakut u, Karai Kasang nang hpe grau htum ai shaman e chyeju jaw ya na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re ai. Ga Shagawp laika daw kaba 1 daw kaji 20, hpaji byeng ya gaw mare lam hta e garu nga nna, tam lada ai shara hkan e tinang a nsen shabra dat nga ai, ta yaw. Hpaji byeng ya gaw mare lam hkan e garu nga nna, tam lada ai shara hkan e tinang a nsen shabra dat nga ai. Dai majaw gaw, hpaji chye ai wa galaw ga timung, tam lada ai shara hkan e shara lu ai i, ndai wa hpaji chye ai i, masha yawng hkra chye wa lu ai. Dai majaw, hpaji hpe hkaja ga, hpaji hpe lalaw sharin la ga, hpaji hpe i, Inglik rai yang mung n chye, atan htawn ni hpe lalaw pru shaman ga, hti shaman ga, nkau mi nga pat yaw na nan Inglik ga hpe pronunciation atan n pyi na tsang ai majaw tsun shaman nga, laika meaning ni hpe tinang lu hkra jet ga, i jawng ma ni rai yang laika galaw lakawn ga, laika hpaji hte nanhte hpe myi man shapa ya na re ai, ngu na chye na shangun mayu re ai. Dai majaw, nampat langai, kamsham hpung masha ni a matu asak hkrun lam hta ahkyak dik gaw, wenyi masa lam re, nampat lahkawng education pyinya ye laika hpaji re, nampat masum hkam kaja lam re, ndai masum lu wa jang, anhte asak hkrun lam hta hpa tsun n ra ai, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman e chyeju lu la na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai sai hku re, grai chyu ba sai. God bless you. Kabu hpa shiga shalawm dat nngai. Online Chyum College lung mayu ai ni a matu, dai ni na Online Chyum College Theology Karai Masa Hpaji Shalut Daw hpe, tu wa na June shata praw kaw nna bai hpaw hpang sa wa sa na re. Myit lawm ai ni yawng hkra hpe kabu gara hkap tau hkap hkalum la nga ga ai. Sharin hkam la mai ai degree program ni, tsang shi na npu de na jawng ma ni sharin hkam la mai ai program ni gaw, langai CTH, lahkawng diploma ni rai nga ai. CTH n rai diploma lakmat langai ngai lu da rai yang gaw, Bachelor of Ministry B.Min ni hpe bai hpung jat la mai nga ai re. Tsang shi awng da sai jawng ma ni gaw, BTH, Bachelor of Theology ni hpe sharin hkam la mai sai lam, yawng hkra hpe shana dat ai re. Bungli kyin ai majaw, ja gumhpraw yak hkak ai majaw, shinggan de n lu sa lung ai mayak mahkak nga ai majaw, lung gaw lung mayu Karai Kasang a lam hpe atsawm sha sharin hkam la mayu ai rai yang gaw, Online Chyum College hte matut mahkai wa ya rit, kabu gara hkap tau la nga ga ai. Karai Kasang a chyeju yawng hkra ntsa nga nga u ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hoshana1145 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.